minutes, 55 seconds. Hermanos, wala nang time out. Alin, sa kay Alin. BJ, sa kay BJ. 2 minutes, 20 seconds. Jersey number 3, first personal foul. 1 minute, 40 seconds. Last 1 minute. 84-96, favor Gigas. 45 seconds. 25 seconds. So, classifiers, Team Gigas.